Kiang zo ta buaina chhumpui, thawlena ram nuam. Le hi vawizan Pathienin hun ṭha tak el a mi buotsai pek nawk a. Pathienni zan muol thuhrilna sunzawm theia ei um hi hlu le ropui ei ti a. A hmasan hieng hun ṭha mi petu Pathien kuoma lawmthu ei hril a. Vawizan Pathien thu ei ngaituo tlang dinga ei dit chu Zakari bung 4-na chang 6-na thu kha Pathien thu ei ngaituo tlang dinga ei dit a ni a. Pathien thu tiemin lo ngai tlang ei tih. Chun ama chun ka kuomah, hi hi Zerubbabel kuoma Lalpa thu, hratna in ni lovin, thilthawtheina khawma ni lovin, amiruokchu ka thlarauin a ni lem, tia Lalpa iengkim thaw theiin a hril chu a nih, tiin. Hratna in ni lovin, thilthawtheina khawma ni lovin, amiruokchu ka thlarauin a ni lem. Lalpan a thu ei renga tarin a tharin mal mi sawm pek raw se. Le vawizan hin Pathien thu ei ngaituo tlang dinga ei dit chu Thlarau Thienghlim a poimawzie thu hi hei ngaituo tlang inla ti ei nuom a. Thlarau Thienghlim poimawna hi vawizana ei thupui ding a nih. Le Pathiena mi pathum, Pa Pathien, Naupa Pathien, Thlarau Thienghlim Pathien, Trinity ringtuhai ei ni a. Pathiena mi pathum, a pathumna Thlarau Thienghlim, Pathien zaa za a ni ruol ruolin person a ni ti sap ṭawngin mihring a nina khawm hi ei hriet chieng a ṭul a. Pathien iengkim thaw thei a ni a, chu ruol chun mihring khawm a ni bawk a. Pathien a nina chu Genesis bung 1-na chang 2-a dam khan ei hmu a. Sam number 33 chang 6-na dam khan ei hmu a. Peter thawn hnina bung 1 chang 21-a dam, Korinth thawn khatna bung 6 chang 19-a dam, Tirko Thilthawhai bung 5 chang 3-na dam ei hmu a. Chun Tirko Thilthawhai lem hin chu Thlarau Thienghlim hi voi 55 zet hrilin a um a. Chun Thuthlung Hlui le Thuthlung Thara hin, Thuthlung Hluia chun Thlarau Thienghlim hi voi 86 a chungthu hi hrilin a um a. Thuthlung Thara voi 90 Thlarau Thienghlim chungthu hi hrilin a um a nih. Thuthlung Thar kohranhai ta ding lem chun Pathien Thlarau chenchilna dawnga, Pathien Thlarau ṭhuoina dawnga, Pathien Thlarauin iengkim a mi relbawlna hnuoia Pathien nauhai hi kal ei chawi hlak a ni leiin Thlarau Thienghlim hi ei hmel hriet chieng a poimaw tak zet a nih ti hi a hmasa ei ngaituo dinga thil poimaw chu a ni a. Iengkim thaw thei Pathien hring, Pathiena mi pathuma a pathumna Thlarau Thienghlim Pathien hi Pathien a ni a, mihring khawm a ni a. Mihring a ni leiin nuom dan a nei a, dit dan a nei a, phal naw a nei thei a, phal a nei thei a, mi an chuktir a. Chun Isu Krista ei nuna a chawimawi hlak a nih ti hi vawizan hin ei ngaituo dingin a poimaw a nih. Ezekiel bung 37-na khan ei en chun, zawlnei kuoma Pathienin ruṭawl phairuoma thu hril dinga a tina thu kha ei hmu a. Zawlnei kuoma chun Pathienin ruṭawl phairuoma chun thu hril dingin a ti a. Zawlnei chun thu a hril chun, ruṭawl phairuoma chun ruhai chu a hung inzawm khawm a, taksa chun a hung sukbit a. Chu chun taksan a hung sukbitna khela chun an hung ngir suok a nih ti kha ei hmu a. Chuongchun an hung ngir suok hnung chun thuk annia chun a um nawh ti kha ei hmu a nih. Ezekiel bung 37 chang 9-na khan ei en chun, ama chun ka kuoma, thli kuoma thu hril la, mihriem naupa, thli kuoma chun, Lalpa Pathien chun hieng hin a ti: Aw thli, hnuoi kil lia inthok chun hung la, hieng thata umhai hi hung mut rawh, an hring theina dingin, tiin. Chuongchun thu a mi pek ang chun thu chu ka hril ta a. Chun thli chu annia chun a hung lut a, an hring ta a, an kein sipai pawl nasa em em el angin an hung ngir suok ta a, tiin Ezekiel bung 37, chang 9 le chang 10-na khan ei hmu a nih. Chang 6-na khan, annia chun thahai sing ka ta, tisain i chunga hung sukbit ka tih. Chun vunin inkhum ka ti cheu a, nangnia chun thuk sing ka ta, hung hring in tih. Chun Lalpa chu ka nih ti mi hre tang in tih, tiin ruṭawlhai ruoma, ruṭawlhai kuoma zawlneiin thu a hrilna, ruhai hung inchuktuoin, taksa sukbita umin hung ngir suok ta chu, thliin annia chun hringna hung pek chun sipai pawl ropui tak angin an hung ngir suok a nih ti kha ei hmu a nih. Tulai ei ram ringtu nuna hin ei en chun, iengkim kohrana ei inrelbawlna, Pathien ei biekna kawnga rem ei ruotnahai fel takin relbawl hlak inla khawm, ngir suok, fel taka ngir suokin, fel takin iengkim ei thaw ding maw manghai po po thaw inla khawm, thli ei nia um si naw chun, Thlarau Thienghlim ei nia um si naw chun, umzie tak tak hi ei nei thei naw a nih ti hi vawizan hin ei ngaituo dingin a poimaw a nih. Mihriem felna le mihriem theina inthokin Pathien ram sin le Pathien rawngbawlna khawm hi iemani chen chu a lo inphur suok thei vawng a, Pathien Thlarau a ṭhang naw khawma thil ṭha tam tak mihriemin ei thaw theina ram hi ngun takin ei inenfie a ngai a, Lalpa Thlarauin a sukhring naw chun Lalpa lawmna a tling naw a nih ti hi ei hriet dingin nuom a um em em a nih. Chuleiin chun thli kuoma chun thu hril la, mihriem naupa, thli kuoma chun Lalpa Pathien chun hieng hin a ti: Aw thli, hnuoi kil lia inthok chun hung la, hieng thata umhai hung mut rawh, an hring theina dingin, tiin. Chuongchun thu a mi pek ang chun thu chu ka hril ta a. Chun thli chu annia chun a hung lut a, an hring ta a, an kein sipai pawl nasa em em el angin an hung ngir suok ta, an hung ngir suok ta a, tia Ezekiel bung 37, chang 9 le chang 10-na ziek ang hin, ei ram ringtuhaiin ei mamaw tak chu Pathien Thlarau Thienghlim thli, ei nia tha mi petu, mi sukhrattu, Pathien ta dinga hringna mi petu, ei kalchawi dan mi inchuktirtu, ei um dan ding mi hriltu, mi keihruoitu hi ei poimaw tak a nih ti hrein, Thlarau Thienghlim boa ringtu nun hmangtu ei lo ni ta a ni chun, baksam tam tak ei nei a nih ti hi vawizan hin ei hriet thar dingin nuom a um a nih. A.W. Tozer chun Thlarau tieng thil tam tak a hril hlak a, lekhabuhai khawm a ziek a. Hieng hin A.W. Tozer chun a lo hril a nih. Tulai huna kohranhai hi Pathien Thlarauin ei nia sin thawin, a mi keihruoina dawngin kalchawi naw inla khawm, 95% chun a danglamna khawm hre bek bek chuong loin, kohranhai hi ei fe pangaiin fe tlut tlut ei tih, a lo ti hiel a. Chun chu a tina le inzawm chun A.W. Tozer chun, Thuthlung Thar kohranhai ruok kha chu ringtu hmasahai kha Pentecost nia inthoka Pathien Thlarauin tirkohai a umpui a, ringtu hmasahai an hung ngir suok a, kohran an hung ngir suok pei a, khang hun lai kha chu ni sienla chu Pathien Thlarau a ṭhang naw vei chun mi 95%-in an fuk ta nawna chu hre nghal an ta, an thilthaw iengkim chat an ta, Lalpa Pathien Thlarau Thienghlim pawlna le keihruoina chu a ṭhang naw chun umzie a nei naw ti hrein Pathien tieng nghang an tih, tiin A.W. Tozer chun a lo ti a nih. Chuleiin chun ei ngaituo dinga poimaw bek bek chu inkhawm fe fe hlak inla khawm, thawlawmhai khawm pein, kohran inrelbawl dana fel takin kalchawi hlak inla khawm, sukhringtu Thlarau a ṭhang naw chun ei inrimna po po hi a thlawn a, eini tieng panga malsawmna ei dawng ding ang khawm dawng loin ei um hlak leiin Thlarau Thienghlim hi ei poimaw tak a nih ti hi vawizana Pathienni zan inkhawm ṭina mual thuhrilna ei hung neina hin ringtu popoin ei ngaituo dinga poimaw a nih tiin ei hung hril nuom a nih. Thlarau Thienghlim chu a ṭawng thei a, Bible-a a ṭawng thei a nih ti chieng takin a mi hril a. Tirko Thilthawhai bung 8 chang 29 chun, chun Thlarau chun Philip kuoma, saw tawlailir saw va hnai la, va pawl rawh, a ti a. Thlarau Thienghlim hi a ṭawng thei a, ṭawng thei naw Pathien betu ei ni si naw chun, Lalpa Thlarauin ei kuoma iem a hril hlak a ti hi ringtu tinin ei ngaiven dinga poimaw chu a ni a. Tulai huna chun Bible thu hmangin Lalpa Thlarauin Pathien thu eini a hung sukhril hlak a. Pathien thu a zieka um hi Lalpa Thlarauin a zieka um chu mal hung sawmin, ei thlarau kuoma hung puong suokin, eini a hin a hung sukhril hlak a. A thu le an inpakna hlahai hmang damin a mi pawlin ei kuoma hin hril a nei hlak a nih ti hi hrein, chu Pathien biekna chu dawng ta lo ei ni chun, Lalpa Thlarauin ei kuoma iem a hril a ti hre ta loa ei lo um ta a ni chun, ei kalchawi dan hi ei en fimkhur tak zet hi a ṭul a. Ieng leia Pathien nau ka ni ta si a, Pathien Thlarauin a mi ṭhuoi ta naw am a na, Pathien Thlarauin a mi biekna chu ieng leia hre ta loa um am ka nih ti hi ringtu tinin Lalpa Thlarau biekna ei lo hriet ta naw a ni chun, ei lungkhampui ding le ei ngaiven dinga thil poimaw chu a nih. Amiruokchu, chuong tieng pang chu ngaivena, uksaka, Pathienin a mi biekna khom ka hriet ta naw a nih tia poi tia ngaiven nekin, dan pangngai angin ei ringtu nina, ei Kristien nina, ei phur suokna kawnga inkhawm ei la fe kim a, thawlawmhai ei la pek ṭha a, kohran hnatlang sinahai khom ei la fe a, iengkim thaw ding awm ang popo ei thawna, lungawina chi khat ei nei hin, Pathien Thlarau a mi pawl naw khoma ei dit tawkna hin, ei ta dinga malsawmna Pathienin a mi buotsai pek chu ei dawng ding angin ei dawng thei naw a nih ti hi vawizan hin ei hriet dingin nuom a um a nih. Pathien Thlarau chun nuom dan a nei a, Korinth thawn khatna bung 12 chang 11-na chun hieng hin a ti a, chuong popo chu Thlarau thuhmun bawk chun mi popo kuoma a nuom ang peia semin sin a thaw hlak. A nuom ang peia semin a tina hin Thlarau Thienghlim chun nuom dan a nei a nih ti hi a chieng a. Mi piengthar ei ni ta chun Pathien Thlarau chenchilna dawngtu seng ei ni ta a. Amiruokchu a chenchilna dawnga, a mi keihruoina le a mi biekna rawlhai hre thak lo ei ni ruok chun, Thlaraua um loin tisa dit zawng angin hringnun ei lo hmang hlak ta a nih ti hi mani ei inman suokna dingin ei hei nuom tak zet a nih. Chuleiin chun Pathien nau nina chang ta si a, Lalpa Thlarau keihruoina dawng lo, Lalpa mi biekna hre lo, Lalpan iem a nuom a, iem a nuom dan a ni a ti ngaiven loa kal ei chawi pur pur a ni chun, ei thaw suol khom tam tak a hung um thei ding a nih ti hi ei ngaituo dingin a poimaw a. Chuleiin chun Pathien Thlarauin ei chungthua hin iem nuom dan a nei a ti hi mi tin el hin ei ngaiven dingin a poimaw a nih. Chun a lungngai thei a nih ti hi Efesi bung 4-na chang 30-na khan ei Pathien thu chun a mi hril a, Thlarau Thienghlim chu suklungngai naw ro a ti a. Lalpa Thlarau dit naw zawngin ei lo um a, ei lo ṭawng a, thil suol ei lo thaw a, annawleh Pathienin a dit dan lampui chu ei thaw ding angin ei lo thaw ta naw a ni chun, Thlarau Thienghlim chu ei suklungngai hlak a nih ti hi Efesi bung 4-na chang 30-na chun a mi hril a. Thlarau chu suklungzing naw ro, tlanna nia chun ama chun inchika in um kha, tiin ei Pathien thu chun a mi hril bawk a. Lalpa Thlarau le ei intlawlna dinga hin ama dit zawng, a nuom zawng, a mi hrilhai ngaivena kal chawi ei ni naw chun ama hi ei suklungngai ding a nih ti hi ei hriet leiin, ama suklungngai loa fimkhur taka a nuom dan chu iem a na, ei kuoma a hril chu iem a na ti ngaivena, ei kuoma a puong suokhai le nuom dan a neihai chu phur suok dingin eini tieng pang khom ei nuom dan, ei dit danhai le a lo inkal a, Lalpa dit dan a hung inlanghai chu eini nuom dan le dit dan le a lo inang naw khoma, ei dit dan le ei nuom danhai chu hnawl ngama, Pathien dit dan le nuom dan lem chu pawm chil a, Pathien dit dan le a nuom dana chun hringnun hmangin kal ei chawi a ṭul a nih ti hi vawizan hin ei ngaituo dingin a poimaw a nih. Chun Thlarau Thienghlimin phal naw khawm a nei a nih ti hi Tirko Thilthawhai bung 16 chang 6-a khan ei hmu a. Chun Thlarau Thienghlimin Asia rama thuhril a khap leiin Phrugia le Galati ram chu a fang suok ta a, tiin Tirko Thilthawha, tirko rawngbawlna chu Pathien Thlarauin fe a phalna a um a, fe a phal nawna khawm a um a nih ti hi ei hmu a. Fe a phal nawna chun a fe naw a, Lalpa Thlarauin fena dinga a kawkmuona tieng chun rawngbawlna chu phur suokin a lo um a nih ti hi ei hmu thei a. Chuleiin chun tulai huna ding khawmin, ei hringnuna ding khawmin, Lalpa Thlarauin a phal nawhai chu ei thaw naw ngam a ngai a, a phalhai chu ei phur suok a ngai a nih ti hi ei hriet ding le ei ngaituo thar dingin nuom a um tak zet a nih. Rom bung 8 chang 14-na chun Pathien Thlarau ṭhuoia umhai po chu Pathien nauhai an nih a ti a. Pathien nau nina ei chang ta a ni chun puitling ngirhmuna ei ngir a poimaw a. Hi laia Pathien nauhai a ti hi nau puitling a tina a nih tiin Pathien thu tienga suituhai chun an hril a. Pathien nau nina chang ta seng seng khawm ṭhenkhat chu puitling ni lo, ṭhuoia um thei lo, naute ngirhmuna ngir, burum fa thei lo, nene tuia chawm ngai ti ang el khan, chuong ang ngirhmuna ngir chu um thei a nih a, chuong ang ni loa Pathien Thlarau ṭhuoina zui thei ngirhmuna puitlingna nun tieng pan dingin Pathienin a mi ditsak leiin Pathien Thlarau ṭhuoina hi ei ngaiven a poimaw tak zet a nih ti hi vawizan hin ei hriet dingin a poimaw a nih. Ei rama thil pakhat ei thaw hlak chu beiseina lien tak ei nei a, Pathien Thlarau chunga ei beiseina nei dana hin kohran program iemani nikhuohai Lalpa Thlarauin a mi kan a, a mi umpui a, hlimna le lawmna ringtu lai hung tlung a, kohran nun khawm a hlim a, chuong hunhai chun lam zawla hai dam Pathien inpakin ei lam duk duk thei hi Pathien Thlarauin a mi pawlna hmun chau ni dinga ngaina hi ei nei am a ni aw ti dingin ngaituo theiin a um a. Amiruokchu Thlarau Thienghlim chu lam zawla chau ni lo, a kul a taia ei intlawnpui ding, ama boa khawsa thei lo ei nina hi hre a, ama le kalchawi hmun khat tu dinghai ei ni ni ti hi vawizan hin ei ngaituo dingin nuom a um a. Rawngbawltuhaiin benediction an hrilna hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, ei Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina in renga kuoma um raw se tia benediction an mi thlana hin a tawp taka Thlarau Thienghlim pawlna ti hi a ṭawng bula ei en chun Greek ṭawng chun pawlna ti hi koinonia a nih a. Koinonia ti chu inpawl, inkawppui, intlawnpui, hringhmun khatpui, inpartnerpui ti a kawk a. Chuonga Pathien Thlarau pawlna dongtu ei ni ding a ni chun ama le a kul a taia inkawpa, ama le inthlawna, kawng tinrenga ama boa hringnun hmang thei lo ei ni ta a nih ti hi ei hriet chieng a poimaw bek bek a nih. Korinth khatna bung 6 chang 17-na khan ei en chun Lalpa Thlarau le inzawm taphawt chu ama le Thlarau pumkhat an nih. Tieng el hin Isu thisena thuthlung thara ei umna hin Pathien le ei inpumkhatna hin ei chieng a ṭul a. Pathien le ei inpumkhat a, Pathien Thlarau le pumkhat ei lo ni ta si chun ama chu ei nuom hun huna ei uksak naw, ei nuom hun huna ama boa rem ei ruot thei, chuong ang chu an ni ta naw a. Nupa an inkawp ta a, pumkhat an ni a. Nupa chu ma khatin nuhmeiin amanih, pasalin amanih, ro iengkhawm a khatin a rel thei ta naw a. Nupa nuna chun pumkhat an nina, hringnun an hmang hmun khata, damlai ni po po dai dinga chu thuthlunga chun um an ni ta leiin an kawppui chu an ngaisak a, an kawppui lungawina ding le an kawppui remti zawng chu zawngin kan kalchawi hmun khatpui ta hlak ang khan Lalpa inzawmpui chu ama le Thlarau pumkhat an nih a ti a. Korinth khatna bung 6 chang 17-na chun chuonga Lalpa le Thlarau pumkhat ei lo ni ta si chun ama chu damlai ni po po le chatuon chena a kuoma ei cheng kumkhuona ding, Pathien kuoma cheng kumkhuotu dinghai ei ni leiin damlai ni po po khawm Ama chu ei inthuompui le, ama chu ei leng hmun khatpui le, ama chu ei kawppui, ei partner, ei thinthlak thei ta lo a nih ti hi voizanin hei hre thar inla, hringnun ei hmangna kawnga hin, kohran thil amanih, rawngbawlna thil amanih a chau Pathien Thlarau beisei a, lam zawla mi kan har ding chauha Pathien Thlarau beisei a, thil dang ei ngaituo ei thawnahai, Pathien Thlarau ṭul lova ei inngaina lei hin, Pathien Thlarau ṭhuoina hi ei dawng ding angin ei dawng thei naw a nih a. Chuleiin chun kawng tinrenga taksa ram khawsakna ei relbawlna khawm Lalpa Thlarau a mi umpuina le varna le remhrietna a mi inthuomnahai le a mi keihruoina hi ei mamaw a nih ti hi hrein, mani insung khura khawm, insung ro ei relna khawm, Lalpa Thlarau hi ro mi relpuitu tak a nih. Ama mi relpui naw chun iengkim hi a buoi hlak a nih ti hi hrein, ama hi beiseiin, ama boin kalchawi lo ding le remruot ngai lo dingin ei inditsak a, ama le pumkhat ei nina ram hi phur suok dingin ei inditsak tak zet a nih ti hi ei hriet dingin a poimaw a nih. Tirko Thilthawhai khan ei en chun, bung 15-na khan ei en chun, Thlarau Thienghlim hi ro hmuna khawm a lo poimaw zie chu tarlangin a um a. Tirko Thilthawhai bung 15-na pumpui kha ei hei tiem chun, Kristien hmasahai chungthu kha hrilin a um a. Ringtu hmasahai kha Juda Kristien an um a, Gentile Kristien an um a. Chu lai huna chun Juda Kristien ṭhenkhat laia khan Juda nunphung Gentile Kristienhai khan an hmang ve a ṭul a nih tia hriltu kha an hung um khan an hung buoi ta a nih. Paula le Barnaba chun an inselpui a, chuong ang kher kher chu Gentile an thaw ve kha ṭul lo anga an lo inselpui khawm khan, a buoi ta lei khan Jerusalema council ko a nih a, rorelna ko a nih a, chu rorelna chun ro rel a nih a. Chutaka chun ro an relna resolution chu hieng ang hin an rel bawl a, chu resolution chu Gentile kohranhai kuoma an um dan ding, an kalchawi dan ding, an hriet theina dingin, phur dingin Juda le Sila chu Antiok khuoa chun tirin an um a, an resolution chu Juda le Sila chun an phur a, Gentile hai kuoma chun an inthlun a nih. Chu resolution poimaw taka chun hieng hin hrilin a um a nih. Thlarau Thienghlim le keinin hieng thu poimaw naw hi chu a hun bak phur in chunga innghat naw sien ṭha kan tih, ti a nih. An rorelna chun Thlarau Thienghlim a ṭhang ve tina a nih. Chutaka an resolution chu Gentile han an thaw ding awma inlang chu milim biekna sa fak lo ding, sarak hlum sa fak lo ding, indit hmang lo ding, sa thisen fak lo ding, chuong palihai chu an thaw a ni chun Juda danhai kha zawm kher loin, sertan khawm kha thaw kher loin, Kristien an nina khan lungawi el ding a nih ti kha Thlarau Thienghlim ṭhanga ro an relna chu resolution chu an pass a nih. Chuleiin chun tulai ei ram kohran khawm ei ngirhmun hi ei en chun rorelna hawla hin kohran ro ei relbawlna, ei insung ro ei relbawlna hin Thlarau Thienghlim mamaw lova, mani varna le remhrietna sunga, mani ngaidan le ditdana remruot zung zung hi thil awl tak a nih. Rem ei ruot zung zunga, ei ngaidan le ei ditdan angin iengkim ei relbawl zo hnunga Pathien kuoma ei inkawltir chau a nih a. Chuong ding chun Pathienin mi ṭhuoi a tum naw a. Ro ei relna, rem ei ruotna, Lalpa Thlarauin rem mi ruotpui a, ro mi relpui hi a thil tum lem a ni leiin, ei insung khur ro ei relna khawm Lalpa Thlarau ei fielsa a ṭul a. Kohran ro ei relna khawm Lalpa Thlarau ei fielsa a ṭul a. Khawtlang ro ei relna khawm Lalpa Thlarauin mi relpui sien la. Lalpan malsawmna lampui ei hraw ding chu mi kawkhmu a ta, chu lam chu ei hraw phat le khawtlang ang khawmin malsawmna tam tak dawng ei ta, insung ang khawmin malsawmna tam tak dawng ei ta, kohran ang khawmin malsawmna tam tak ei dawng ding a nih ti hi a chieng em em leiin Lalpa Thlarauin ei kuoma hril a nei le, a ditdan le a ngaidanhai iem ning a ti ti ngaiven a, phal iem a nei a, phal naw iem a nei a ti ngaiven a, a mi ṭhuoina zui dinga, iengkima dinga a mi ṭhuoina hnuoia intuklut dinga lungril hi ei inbuotsai a ngai a, a dawpa ei lut a, ama kuoma ei tlu lut a ni chun Lalpan mi umpui a ta, mi ṭhuoi a ta, Lalpan ei kuoma hril a neihai chun ei nun mi suklawm a ta, hlimna le lawmna mi peng a ta, rem ei ruot chang khawm Lalpa Thlarauin remruot dan a mi kawkhmu chu ei phur suok pha chu ei insung rohai khawm fel lem a ta, kohran ro khawm fel a ta, ei khawtlang ro khawm fel a ta, Pathienin a nauhai ta dinga, a malsawmna pa tlan dinga, a mi ditsakna lampui chu ei hraw fuk ding a nih ti hi a chieng em em leiin, hratna in ni loin, thilthawtheina khawma ni loin, ka thlarauin a ni lem a ti leiin, mihriem hratna in ni loin, mihriem thilthawtheina ni loin, eini varna le remhrietna hai ring loin, Lalpa Thlarau thuruot le Lalpa Thlarau keihruoina hi dong dinga lungril ei buotsai a, aman a mi hrilna le a mi kawkhmuna le a mi ṭhuoina ei dong nawk a ni chun, thaw suol thei ei ni ti hi ieng lai khawma hre a, ama hi beisei zingtu ei ni a ṭul a nih. Lamzawl khela khawm, mani inhmunhai khawm Lalpa Thlarau pawlna beiseitu ei ni a ngai a. Ei sinthawna hmunhai khawm Lalpa Thlarau umpuina le a keihruoina dongtu ei ni a ngai a nih ti hi voizanin ei ngaituo dingin a poimaw a nih. Korinth khatna bung 2 chang 11 le 12-a khan ei en chun, mihriem ngaituo chu mihriem sunga um bawk naw chun, tuin am hring an ta? Chuong ang bawk chun Pathien thuhai chu Pathien Thlarau bawk naw chun tukhawmin an hriet nawh. Chuongchun a thlawna Pathien mi pekhai chu ei hriet theina dingin, eini chun khawvel thlarau ni loin, Thlarau Pathiena inthawka mi chu ei hmu a nih, a ti a nih. Chuleiin chun Pathien Thlarau chun Pathienin a dit danhai chu ei kuoma a hung intlungtir hlak leiin, Pathien Thlarau ṭhangpuina a ṭhang naw chun Pathien dit dan le nuom danhai chu ei hriet thei naw hrim hrim a ni leiin, Pathien Thlarau mi umpuina le a mi inchuktirna ei mamaw tak zet a nih ti hi ei hriet thar dingin nuom a um a. A thlawna Pathienin Krista Isua malsawm pekna tinrenga mal a mi sawmna, Efesi bung 1-na, Krista Isua chun thlarau tienga malsawm pekna tinrengin mal a mi sawm ta a, tia ei Pathien thuin a mi hril kha. Chuong malsawmnahai chu ei nuna tlung dingin a mi kawkhmutu ding le a mi hrilfietu ding chu Pathien Thlarau Thienghlim hi a nih ti hrein, a thlawna Pathienin a mi pekhai chu ei hriet theina dingin ei nuna ei ṭul le ei poimaw angin Thlarau Thienghlim chun Bible thuhai hmangin, hla thuhai dam hmangin, ei lungrila thil ṭhahai dam inhriettirin, inhawngna ṭhahai dam mi pein, nuom dan ṭhahai dam mi pein, ei nuna hin ei ta dinga malsawmna lampui chu a hung puong suok a, chu malsawmna lampui chun a mi ṭhuoi hlak a nih ti hi hrein, Pathienin ei fel lei le ei ṭhat lei ni loa, a lunginsietna leia a thlawna malsawmna mi pekhai po po ei dongna lampui chu Pathien Thlarau chau hi a nih ti hi hrein, ama boa khawsa thei lo ei nih ti hi voizanin ei hriet thar dingin nuom a um em em a. Lalpa Thlarauvin hringna a mi pek naw chun ei khatin ringtu nun hi ei hmang thei naw a nih ti hi ei hriet a poimaw a. Ruṭawlthai ruoma zawlneiin thu a hril a, ruo le ruo an inchuktuo a, taksa an hung sukbit a, an hung ngir suok a, amiruokchu thu kan nei si nawh ti ang ngirhmuna khan ei ram kohran khawm hi ngir ei ti ti hi inlau um em em a. Hai en chun iengkim fel vawng, iengkim relbawl dana khawm fel vawng, amiruokchu thuk nei si lo, sukhringtu Thlarau umpuina um si lo, chuong chu thil inlau um tak a na. Chuong anga ei ngirhmun chu a lo um ta a ni chun, ei insut let a ngai a, Pathien Thlarau a ṭhang naw chun ei kalchawi dan an dik naw a nih ti hrein, Lalpa Thlarauvin a mi ṭhuoina hi beisei a ṭul a nih. Chun Chanchin Ṭha Johan bung 16 chang 14-na chun, ama chun kei mi chawimawi a tih, ka ta a mi lang a ta, in kuoma an hriettir ding cheu a nih, a ti a. Isu Krista chawimawi hi Thlarau Thienghlim sinthaw ropui tak a nih. Ei nuna Isu Krista chawimawi hi a nuom a. Isu Krista hmangaina hauzie, a mi hmangaizie min hriettir a tum a. Isu Krista ṭhatzie min hmutir a tum a. Isu Krista ropuizie min hmutir a tum a. Isu Krista chu Lal a nih tiin, Isu Krista inlalna chu min hmufitir hi Pathien Thlarauvin ei nia a thiltum le sin a thaw dan a nih ti hi hrein, Thlarau Thienghlima inthawk naw chu Isu inlalna hnuoia khawm ei intuklut thei naw a. Thlarau Thienghlima inthawk naw chu Isu'n a mi hmangaiziehai khawm ei hriet chieng thei naw a. Isu ṭhatziehai khawm ei paw thei naw a nih. Nunin Isu hmangaina hauzie le Isu ṭhatzie ei paw theina ding chun Pathien Thlarauvin ei nia hin Isu Krista a chawimawi a ngai a nih. Chu chawimawitu chu Thlarau Thienghlim chau a ni leiin, ama inthawk naw chu eini mihriem theina ringawtin Pathien lawmtlak hringnun hmangin Isu ropuizie hmuin Isu chu ei nuna hin chawimawiin a um thei naw ding a nih ti hrein, Lalpa Thlarau chu a kul a taia beiseitu, ringtu ni dingin ei khawtlang khawm ei inditsak a, ama boa khawsa thei lo ei nih ti hi ei hriet dingin a poimaw a nih. Zingkar ei tho hlima inthawk hin Lalpa Thlarau pawlna beiseiin, Lalpa Thlarauin eini a sin a hung thaw a, a mi umpuina nunin a tin hma khat, ṭawngṭaina le Lalpa ta dinga hun insie tuma ama beiseia, buoipuia, ama pawlna chu dong dinga inbuotsai phawt a, chun a mi pawlna chu ei dong huna ama le sun ni tlaka nun ei hmanga, zan tieng chena Lalpa le inthlawna, Lalpa kuoma lawmthu hrila, zan huna hai khawm ama le inthlawna, ama mi umpuina hnuoia chun ei hun hai hmanga. Chuong ang chun nitin hi ama le ei leng hmun khata ama le kal ei chawi a ni chun ringna khawmin ṭhang pei ei ta, Pathien malsawmna ei dong dinga rawt Pathienin a mi ditsak hai po po khawm ei dong pei ding a nih ti hi a chieng leiin Pathien Thlarau chau hi beisei ei tiu. Hratna in ni loin, thilthawtheina khawma ni loin, ka Thlarauin a ni lem ti leiin Lalpa Thlarau a ṭhang naw chun mihriem hratna ei thaw hai chu hung thlawn a ta. Ei thilthawtheina ringa ei thaw hai khawm chu hung thlawn, a tawpa chu hung thlawn ding a na. Chuleiin chun Lalpa Thlarau chauin iengkim hi a sukpuitling thei a nih ti hi pein Pathien Thlarau hi ei beisei tak ni dingin ei inditsak tak zet a nih. Chuleiin chun Lalpa Thlarau le inthlawn nun hi ei practice a ngai a, ei inchuk a ngai a. Voi khata inzo puk thei ni lo, voi khata a tela lak thei ni lo, ruol ṭha tak le inthlawna hringnun hmang hun khat tu ei ni angin mihriem rama khawm Lalpa Thlarau chu ei inpawlpui tak niin, Krista Thlarau chu ei ruol ṭha tak niin, ama le nitin ei inthlawn pha chu eini a thlamuongna mi pein, hlimna le lawmna mi peng a ta, lungawina hringnun mi peng a ta, a mi umpuina hnuoia chun Pathien malsawmna par chu tlanin ei nun chu Krista chun a chawl hadam ding a nih ti hi ei hriet leiin Thlarau Thienghlim hi i mei lo a ti hi vawizan hin ei ngaituo dingin a poimaw a nih. Ei lo suklung zing ta a ni chun, ei lo suklung ngai ta a ni chun, inlamlet a, ama le inthlawn thar nawk dingin Pathien hmingin ei inditsak a, ama tieng ngha, ṭawngṭaia, suol thupha chawina hai neia, a dit zawng thaw dinga, eini dit zawng nuom zawng hai the thla a, a rorelna po po hnuoia chun intuklut a, ei nun a mi ṭhuoi theina dinga inpumpek hi ei thaw ding poimaw tak a nih ti hi vawizan mike hmanga Pathien thu ei ngaituo dinga ei hung hril thei chu a nih. Lalpan a thu ei hril chu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se.